Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat dan selalu di bawah perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah teman-teman, di kesempatan hari ini saya mau mentutorialkan caranya membuat efek ketikan di KineMaster. Baiklah, kita langsung saja. Di sini saya sudah memilih latar gambarnya ya. Tinggal kita buat teksnya. Kita klik namanya lapisan, kita klik namanya teks. Kita buat teksnya. Di sini saya mencontohkan saja ya. Lalu kita tekan OK. Kita perbesar dulu. Kita klik tanda panah yang ini. Kita tarik ulur. Sudah segini aja cukup. Lalu kita pilih animasi masuk. Kita klik. Kita cari menu yang namanya huruf demi huruf. Ini. Kita klik. Nah, ini di bawah kita pakai durasi yang agak lambat sampai durasi kedua aja. Lalu kita klik OK atau tanda panah di atas. Lalu kita cari efek ketikannya. Kita klik audio. Kita cari efeknya dari musik. Oh iya teman-teman, efek ketikannya teman-teman jika belum ada bisa di-download ya di Google. Di sana banyak sekali efek-efek ketikan, banyak sekali, tinggal kita pilih aja. Jika sudah, kita klik tanda plus. Kita klik kembali. Kita klik OK atau tanda panah di atas. Kita potong dulu, terlalu panjang. Kita geser. Sekarang kita coba kita putar. Nah, sangat simpel sekali bukan teman-teman? Mudah-mudahan gampang dipahami ya sama teman-teman. Jika video ini bermanfaat buat teman-teman, silahkan tekan like dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih.